Kapakalangkap iran sii ko manga kodrat o Allah Ta'ala, ko manga dodo o Allah Ta'ala. Manga kaw sii ko kiyapakatondotondog o labi 100,000 a nabi. Na nabi a sii ko isa ka pamilya, sii ko isa ka baryo, isa ka pamana munisipyo, sii ko isa ka magina. Na manga nabi na kaparngarngan. Aya sogo kiran i balas na giyangkaya rktano na nabi a sii ogo. Adn man a nabi a sii ogo sa gimba. Ito i kiyapakaparngarngan iran. Giya na isa-isa giyangkoto a antap o galbk iran. Aya bo galbk iran na qulu la ilaha illallah tuflihu. Tharoa niyo so la ilaha illallah angkanan so gintiya. Iran indiscuss na skami na sosogoon kami o Allahu Ta'ala. So Allahu Ta'ala na skaniyan i miyadn sii ko langit, pito lapis a langit, pito lapis a lopa. Na o adn a giyangkoto a manga taw na adn a pzimbaan iran a salakaw sii ko Allahu Ta'ala na giyoto pkatandon iran. Giyanan na kna ba giyanan i Tuhan. Aya Tuhan na so Allahu Ta'ala a miyangadn. Tig i galbk o manga nabi, sii ko kiyapakatondotondog o manga nabi na giyoto i manga galbk iran. Taman sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya bo a kiyapakambidabida iran na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyogo na sii sa giyangkaya intiro a doniya. Ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Aya tig iyan, manga manosiya, na mataan a sakn na siyogo rkano o Allahu Ta'ala a langon. So samanoto na miyarangkom so langowan o tribo sii sa giyangkaya doniya, langowan a nasion sii sa giyangkaya doniya na riyangkom oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malagid san so Arab antaa ka Ajmi. Na palaya dn adn aya nabi ran na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i kiya so Nabi na aya kananabi ron na langkap. Intiro dn a pagtaw sa doniya. Ino so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii ko kakawapat iyan, o kiyatimoan sii ko manga sahaba, a giyoto i inisogo iyan kiran. Ballighu shahid minkumul ghaib. Skano, tig iyan, a makadadarpa, makamamasa, na panampayin ako niyo, tig o Nabi, sii ko di makamamasa. Giyoto i kadaklan sii ko manga sahaba na da dn makaodas sa walay. Sadn sa kiyasangoran iran. Giyoto i piyantak iran, inipanampay iran a giyangkaya agama. Giyoto i inithanan kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Allahu Ta'ala na giyoto i kiyaaloy iyan, "Inna aradnal amanata alas samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan." Inoto aya o manosiya. Opama na sktano i miyakapangrarok sii sa giyangkaya kowan, inidolon sii ko manga palaw, sii ko langit, sii ko lopa, na da iran a ipangrarok. Wa hamalahal insan, so manosiya i miyoto sii sa giyangkaya agama. Aya on miyangrarok. Innahu kana zaluman jahula. Da dn a mlng iyan. Jahil. Ago zalim skaniyan. Na piyangrarok iyan. So aya maana niyan na giya na di tano mipkhalipndaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Palapalaya ka dn pagipat, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nago ipagiza rkano, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so pagipatn iyo. Na antonaa i pagampaganay a pagipatn ka? Aya inaloy o Allahu Ta'ala na, "Ya ayyuhalladhina amanu," hay miyamaratiyaya, skano a adn a paratiyaya niyan sii ko Allahu Ta'ala, skano a manga Muslim, "Qu anfusakum," lidas niyo a ginawa niyo. Aya maana na aya pagampaganay a pagipatn ka na giya ginawa ngka. Sa andamanaya i kapakapdg ka sii ko kita, kiyabaloy ngka a manosiya, kiyabaloy ngka a ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Matarima ka sa ginawa ngka a sakn na Muslim ako. Sakn na aya Tuhan akn na so Allah, aya agama ko na Islam, aya nabi akn na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i pagampaganay. Na so manga nabi na tlo ka klasi a kiyanggalbka iran sii sa giyangkai a agama. Paganay ron na piyaganad iran a giyangkai a agama. Lagid iyan na so Ibrahim alayhis salam, piyangnal iyan a dn so Allahu Ta'ala sii ko paganay a, sii ko kailay niyan sii ko bito na tig iyan a giya i Tuhan a masindaw. Na sii ko kiyasdp iyan, aya miyakasambi na giyangkoto a olan. Na tig iyan a kna ba giyoto i Tuhan ka giya i Tuhan ka mas mala ini, mas masindaw. Sii pman ko kiyasdp iyan na aya pman a somibang na so alongan na tig iyan a giya i Tuhan a mas masindaw ai. So samanoto na giya dn a pamikiran iyan na di niyan di paganadn i andamanaya i kaknalan iyan sii ko Allahu Ta'ala. Piyaganad o manga nabi a giyangkai a agama. Apiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyaganad iyan a giyangkai a agama. Sii sa giyangkoto a kakadn iyan sii sa gari Hira, na di niyan di pagawid iyan a akal a giyangkoto a manga taw sii sa Makkah. Na piyaganad iyan a giyangkai a agama. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Na oriyan o kiyapaganada o manga nabi sii sa giyangkai a agama na inikowat iran. Aya maana niyan na ininggolalan o manga nabi a giyangkai a agama. Pagampaganay na giya manga ginawa iran, ininggolalan iran so kiyaknala iran sii ko Allahu Ta'ala. Apiya so Musa alayhis salatu wassalam, sii sa giyangkoto a kiyapanik iyan sii sa Jabal Tur, giyoto a miyakaneg skaniyan sa sowara. Nday ngka giyangkanan a talompa ka. Sabap sa matatago ka, i tig o Allahu Ta'ala, sii ko darpa a salam. Ino so masjid na an i kapakasold o taw sii sa masjid na sisii skaniyan sii sa giyangkoto a darpa a kalilintad. Darpa a kalilintad. Ino so masjid na pkhandaan on so talompa. Inilas na giyoto i sogoan o Allahu Ta'ala sii ko Musa. Sii ko kiyatago iyan sii sa Jabal Tur, a roo siran i makambitiyarai sii ko Allahu Ta'ala, na giyoto i inisogo o Allahu Ta'ala. Nday ngka a talompa ka anan. Sisii ka, i tig o Allahu Ta'ala, sii ko darpa a salam, kalilintad. Giyoto i so masjid na di khapakay o ba on isold so tsinilas ka. Giyoto i istinbat a miyakowa o manga ulama. Apiya sii ko masa o Nabi na giyoto i na iniba, giyoto i okit-okit. Ino bitowan sa masjid ka darpa a psojodan. Darpa a ron pzimbaa so Allahu Ta'ala. Na oriyan oto na inaloy o Allahu Ta'ala, piyakikenal o Allahu Ta'ala a ginawa niyan sii ko Musa. Pagampaganay na ini-introduce o Allahu Ta'ala a ginawa niyan. Innani anallah. Mataan a tig iyan a sakn so Allah. Piyakikenal iyan on a sakn so Allah. Ino igira pn na so manga Kristiyan a giyoto, igira na anda di miyatoon a giyangkanan a ngaran a Allah. A kna ba sktano i mitoron ka so Allahu Ta'ala i min-introduce a aya ngaran iyan na Allah, sakn a tig iyan so Allah, innani anallah. Ino ini kiyaaloy iyan sii sa Qur'an. Na knala ko ngka, i tig o Allahu Ta'ala. So giyanan i pagampaganay na so manga nabi na piyangnal iran so Allahu Ta'ala, piyaganad iran a giyangkai a agama. Na oriyan o kiyasowa iran on na giyoto, inikowat iran so kasimba antonaa i okit a kasimba sii ko Allahu Ta'ala. Na oriyan o kiyapaganada on o manga nabi, na inikowat iran, ikatlo a okit a kiyanggalbka o manga nabi sii sa giyangkai a agama, na inipanampay iran. Ya ayyuhal muddaththir. Hay Nabi a kotolob, i tig o Allahu Ta'ala, qum, tindg ka, fa andhir, pamakaikhtiyar ka, i tig o Allahu Ta'ala. Wa rabbaka fakabbir, nago slaslaan ka so Kadnan ka. Ino sii sa giyangkoto a kinitoron a giyangkoto a Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Miyaling so Nabi sallallahu alaihi wasallam, mitemog sekaniyan. Na giyoto i miyakaoma so Jibril alayhis salam, hay Nabi ago ko lob na bowat ka. Wa rabbaka fakabbir, ya ayyuhal muddaththir, qum fa'andhir, pamakaikhtiyar ka. Na sii ko kinitoron a giyangkanan a ayat, na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan sii ko Khadijatul Kubra. Hay, a tig iyan, karoma ko. Na imanto a tig iyan na lapiyan ka, a tig iyan, a giyangkanan a igaan akn ka miyaoma, a tig iyan, so masa a da dn a kadka. Miyaoma, a tig iyan, so masa a da dn a kadka. So giyoto i ikatlo a opama na kiyanggalbka on o manga nabi. Piyaganad iran, inikowat iran, inipanampay iran a giyangkaya agama. Na mipoon so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Piyakalangkap dn o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nas, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Mataan a tig iyan a sakn na sogo rkano o Allahu Ta'ala. Na miyaadn mambo so pangalang o shaytan. Kawaraan o da'wat, di kipanampay na sii ko agama, a pphakatindg mambo so opama na pangalang o shaytan. A sakapkhalangi niyan sii ko da'wat. Kay giyoto i minisapa o shaytan sii ko Allahu Ta'ala. La ughwiyannahum ajma'in. Dadag ko siran langon. La aq'udanna lahum. Pagalangan akn siran, i tig o shaytan. Giyoto i so galbk a da'wat na pkhadn on a giyangkanan a opama na manga pangalang. Ino isa ko paganay na giyangkaya galbk a tabligh na kadaklan na aya dn a kapagaloy on o manga pd sabaad ko manga ulama na bid'ah anan. Na kalilipatan iran na giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bada'al Islamu ghariba, wa saya'udu ghariba, fatuba lil ghuraba." Miyanagipoon, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Islam sa mananangga skaniyan. Aya maana stranger. Wa saya'udu ghariba, na pmbalingan pman, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa mananangga. Fatuba lil ghuraba, mapiya, i tig o Nabi, a totolan sii ko manga taw a manga stranger. Manga mananangga. Na sii ko paganay a kanggalbk o Nabi na giyoto, miyakatindg so pangalang o shaytan. Na oman i ma-Muslim sa giyangkoto a oras, i tig iran a ino nga pagawai so andang a agama ngka, ka sii ka somiyot sii sa giyangkaya bago a agama. Samanoto na aya dn a kiyakowa iran on a giyangkaya galbk a da'wat, na sii ko di ron di kanggalbka o Nabi na i tig iran a bago i agama. Na kna ba margn a kiyanggalbka on o Nabi. 360 a Tuhan. Na pakaisaisa ngka. Wahdahu la sharika lah. Opama na giyangkoto a 360 a Tuhan iran na kowaan ka oto. Pagangkatn ka sii ko manga poso iran, na mbaloy ngka isaisa. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Giyoto i opama na kiyanggalbk o Nabi, na kna ba oto maganggaan. Ino miyokit so Nabi sa karomasayan, kay giyoto. Oman i ma-Muslim, na aya mambo di tharoon a giyangkoto a shaytan na tig iyan a ino ka inipagawa sa giyangkaya agama ngka. Mismo so bapa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so Abu Jahal. Go so kadaklan sii ko manga ala, a manga dato sii sa Makkah. Na mi-meeting siran sa andamanaya i kaalang iran sii sa giyangkoto a galbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taman sa inimbitiyarai iran so bapa o Nabi a so Abu Talib. A mbitiyarai ngka a giyangkanan a pakiwataan ka. Aya kabaya iyan na tamok a sarbo kami targiyan a giyangkanan a galbk iyan. Na aya kabaya iyan na tamok na baloyin a skaniyan i pinakamala i tamok sii sa giyangkaya opama na Makkah. Aya kabaya iyan na kadato na aya tano baloyin a dato. Na manoto. Asar bo ka kaalangan. Aya kabaya iyan na kadato na aya tano baloyin a dato. Na aya kabaya iyan na karoma na langowan a matay sii sa, opama na matay a babay sii sa giyangkaya Makkah, apiya pn a na karoma niyan, na pakindaan on, na pakipangaroma. 10 a ini-offer on a manga bai sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, asar bo ka itarg iyan a giyangkaya galebek. Asar bo ka itarg iyan. Na piyakisongan o Abu Talib. Piyakisongan o Abu Talib so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na langon na inipamangondol iran sii ko Abu Talib. Giyoto i pitharo iyan. Hay, tig iyan, pakiwataan na ba, tig iyan, benar a giyangkaya di tharoon a giyangkaya manga dato a giya galebek ka. Opama na mimbago ka sa agama ngka. Go asar ka itarg ka a giyangkaya galebek ka. Na aya kabaya ka na tamok na mbaloy ngka iran a ska i pinakamala i tamok sii sa Makkah. Mbgan ka iran sa pinakamala a tamok, a ska i mbaloy na pinakamala sii tamok. Aya kabaya ka, tig o Abu Talib, na kadato na ska i mbaloy iran na dato. Opama na so manga dato sii sa Makkah na somiyondog siran sii ko Nabi. Asar bo ka itarg iyan a giyangkaya galebek. Na aya kabaya ka na karoma. Na mbgan ka sa 10 a karoma. Langon a matay dn sii sa giyangkaya opama na Makkah, na pakipangaroma rka. Asar bo ka mitarg ka a giyangkaya galebek. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya sembag iyan sii sa giyangkoto a manga taw na apiya pn a tig iyan a magaga niyo a giyangkanan a olan na mibtad iyo sii sa giyangkaya diwang a lima akn, a giyangkanan a alongan na mibtad iyo sii sa giyangkaya kawanan a lima ko, aya di akn dn a tig iyan iterg a giyangkaya galebek. Opama na di akn dn iterg a giyangkaya galebek akn. Na mano oto, iniyopiron o so doniya, tamok, kadato, karoma, langon on iniyopir. Na sabap sa kasasabotan o Nabi a kna ba giyoto i antap o kaoyagoyag iyan. Kna ba giyoto i antap a opama na kiyaadna on o Allahu Ta'ala, ka kiyasabotan iyan a aya galebek iyan na andamanaya giyangkaya galebek na mabaton sa kababawan so kadaklan sii ko opama na manga taw. Andamanaya i mabaton sa kababawan so manga taw a makalidas sii ko naraka Jahannam, makasold siran sii ko sorga. Na da niyan masambi a giyangkaya galebek sii ko opama na nganin san a barandiya sii sa giyangkaya doniya. Da niyan masambi sii ko tamok, da niyan masambi sii ko kadato, da niyan masambi sii ko opama, da niyan masambi sii ko karoma a giyangkaya opama na galebek. Sa apiya pn magaga so alongan, nago so olan na mibtad sii sa giyangkaya mbala a lima niyan, na di niyan miterg, di niyan on sambi a giyangkaya galebek. Sabap sa giyangkaya galebek na aya kapnday na so Allahu Ta'ala i miyaaloy ron. A inidolon sii ko manga palaw, sii ko langit, nago sii ko opama na lopa. Law anzalna hadhal Qur'an ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'a. Wa tig o Allahu Ta'ala, o piyangaraw iran, o piyangaraw o palaw, manga palaw a giyangkaya opama na Qur'an, lara'aytahu, na mailay ngka i tig o Allahu Ta'ala, khashi'an mutasaddi'a, sabap sa kalk sii ko Allahu Ta'ala na manga bbngkag i tig o Allahu Ta'ala. So giyanan i kapnd a giyangkaya galebek. Ino so Nabi na kiyasabotan iyan sabap sa miyapaganad iyan. Nago minikowat iyan a miyandar sii ko anggawta o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A giyoto i kiyaknalan iyan sa giyangkaya galebek agama, di kipanampain sii sa giyangkaya agama, na da dn a ba niyan onaan sa arga sii sa giyangkaya doniya. Na da niyan oto mitalipnda. Na giyoto i so manga taw, manga dato sii sa Makkah, na kiyararangitan siran sii sa giyangkoto a smbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pigonan iran so ringasa iran sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mas tiyakp iran pn a giyangkoto a ringasa iran sii ko Nabi ko masa a kiyapatay o bapa iyan a so Abu Talib. Kiyaboka siran sa korot, sabap sa miyada giyangkoto a domidipinsa sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riyobak skaniyan sii sa Taif. Di initolak so manga tonganay, initolak o manga tonganay niyan. So mimomuslim pn sii sa giyangkoto a masa so Banu Hashim. A mimomuslim na initolak siran. Di pmasaan so dagangan iran nago di siran pmasaan sa dagangan. Kiyaokit iran sa karomasayan. Ogaid na sabap sa giyangkoto a panagontaman o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a manga taw na miyatigr iran, nago miyasabar iran a giyangkoto a karomasayan. Miyapranag siran, miyaagag siran sii sa giyangkoto a pman a manga ayaw a disyerto. Miyasorod siran a potaw, mayaw a plangga a potaw. Sabap bo sii sa giyangkaya pman a agama. Adn a pman a kiyabangkawan on a piyamalongan iyan. Miyanitolak skaniyan o manga pamilya niyan. Miyailo skaniyan. Kiyaganatan iyan so karoma niyan. Kiyaganatan iyan so manga loks iyan. Sabap bo sii sa giyangkaya agama. Giyoto i kiyalalan sa karomasayan a giyangkoto a manga taw, so manga sahaba, ko onaan, pman a sii ko masa a kiyatarima iran sii sa giyangkaya agama. Sabap sa kiyasabotan iran. Sktano imanto na sabap sa kalobay. Kalobay a kiyapaganada tano sii sa giyangkaya agama. Sabap sa kalobay a kiyapaganada tano sii sa giyangkaya agama, nago da mikowa oto a anggawta tano a giyangkaya agama na miyakalobalobay sii rktano. Da a ba tano ron arga. Anda i kaoma a giyangkaya pman a panolon a manga sarwang. Mana 3-in-1 na dn minitaya. Na kiyatobat tano bo. Da ngka dn maarga a giyangkoto a pman a kiyarasay ngka. Masii ka dn pngatoto niyan a manga pag. Oman a karina sa kalobay o kiyapaganada tano sa giyangkaya agama, da tano maknal a giyangkoto a pman a panagontaman tano sii sa giyangkaya pman a, da tano maknal a giyangkoto a kala i arga a giyangkaya agama a da pangrawa o manga ala a kaadn o Allahu Ta'ala na ska i miyangraw ron. Nago da ngka maarga a giyangkoto a pman a ini-offer sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadato ago tamok, karoma na da niyan masambi a giyangkaya galbk. Na da ngka oto maknal. Sabap sa giyangkoto a kalobay o panagontaman. Giyangkaya ummat imanto na giya na sii kiran minibagak, sii rktano minibagak o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya agama. Sii rktano minibagak o Nabi. Opama ka ba tano dn pagilaya a pagndodi so kiyarasay o manga sahaba sii sa giyangkoto a kiyatharoa on o Nabi sallallahu alaihi wasallam a saksii niyo ko kadadapo iyan sii sa Arafah. A saksii niyo, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko kiyalangag iyan sii sa langit a giyoto so Hajjatul Wida. Saksii niyo, i tig o Nabi, piyakasaksi iyan so manga malaikat a miyakatarotop on. Na oriyan iyan na somiyangor sii ko manga sahaba a saksii niyo, a tig iyan, a miyakatarotop on. So aya na maana niyan na minisampay dn o Nabi a giyangkaya pman a galbk. Na giyoto i piyakatana kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam a imanto, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na panampayin ako niyo. Na siyabot o manga sahaba a giyangkaya galbk na siran man i miyakatangan on, siran man i miyakatangan on, nago siran man i kiyatas tanggongan. Na sii ko kiyakhalifa o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na kiyatoka pman a miyaknal iyan a giyangkaya galbk na roo na pman a skaniyan man i miyakaoto ron. Ana man oto, kadaklan ko manga sahaba sii sa giyangkoto a oras na sisii sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Na kiyatokawan a giya Madinah na nggobat o manga Yahud. Gobat o manga kapir. Na so Umar na inimbitiyarai niyan so Abu Bakar, a tig iyan a pakaptowa nga so manga jamaah. Ka maito a taw sii. Inikalk iyan na so manga sibiliyan o ba kabinasai, so manga wata nago so manga bai o ba kabinasai ka soldan siran. Na aya bo pitharo o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu na, "Hay Umar, ba ka pn," a tig iyan, "pkhalk." Mana roo mambo miyailay a giyangkoto a pman a katgas o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Di akn, a tig iyan, kharawan o ba adn, a tig iyan, a alin ako a isa bo, a tig iyan, sii ko pman a sunnah o okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkoto a jamaat na so Nabi so miyogo roo. Na di kharawan o Abu Bakar o ba niyan pakambalingan. Sabap sa so Nabi so mosogo roo. Kharawan akn, i tig o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a so manga bai a manga Muslim na makowa a diyaman sii sa giyangkaya Madinah. Na sii pn sa giyangkoto a masa na madakl a mimomortad. Miyamangawa sii ko Islam. Nago so kapmbgay sa zakat, nago miyanak siran mbgay sa zakat. So pman a miyaadn a giyangkoto a manga fitna sii ko masa o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na giyoto i miyanagontaman, miyanagontaman, miyanagontaman so Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na miyakapto so manga taw sii ko Islam. So manga murtad na so kadaklan on na miyakapto. So da gominak mbgay sa zakat na miyakabgay siran sa zakat. Kagiya kiyasabotan o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a skaniyan man i kiyatas tanggongan saya. Na sii ko kiyawapat o Abu Bakar, na aya miyakasambi a khalifa na so Umar radiyallahu ta'ala anhu, na mas lalo ba dn lomiyangkap. Mas lalo lomiyangkap a giyangkaya Islam. Ka so Umar na sii ko masa niyan, banda inipaginta, aya kiyabaloy niyan a khalifa na miyakasobra so 6 ragon. O miyakalabi 10 ragon. Kiyanggalbk iyan. Na da a kneg iyan a ingd o ba di kasindan sa jamaat. Ikadowa na igira kowan na so Umar sii sa giyangkoto a kiyakhalifa niyan, na di niyan di pakitogat o kowan a giyangkoto a manga jamaat. Lagid iyan a so Khalid bin Walid, so Ubaidah bin Jarrah. Ka skaniyan i miyabaloy a general o manga sahaba, manga Muslim sii sa giyangkoto a masa. Sii ko masa o Abu Bakar na aya general o manga Muslim na so Khalid bin Walid. Na sii ko kiyawapat o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na aya miyabaloy a khalifa na so Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na miyada sa general so Khalid bin Walid, na aya miyabaloy a general o manga Muslim, manga mujahidin na so kowan, Ubaidah bin Jarrah. Na igira adn a miyan, igira miyati a pamana da minipakawit a sorat sii sa Madinah a katii so ingd a miyakongkir ami, miya-Muslim ami, na di sorat nggagaan so Umar. Tig iyan a antonaa ini a da pman a minipakawit iyo a pamana, da pman a miya, da kano pman nggalbk ka da pman a pamana miyakongkir iyo a ingd. Na giyoto i di makapanisabay so Abu Ubaidah, so Ubaidah bin Jarrah. Na magaan so magaan na pkhasongan iran a giyangkoto a manga darpa. Giyoto i kiyalangkap a giyangkaya agama sa intiro a doniya sii ko masa o Umar radiyallahu ta'ala anhu, sii ko masa skaniyan i khalifa. Taman sa kadaklan sii ko manga ingd na miyakongkir iran. Na roo dn mambo kadaklan ko manga sahaba, na roo dn mambo niyan. Lagid iyan a giya Constantine a giyanan a tampar sii sa Turkey. Na san mimbgbgr so langon o pamana, mitimotimo so manga Kristiyan, nago so manga Yahud. Mimbgbgr siran, na mikota siran san. Mikota siran. Na piyakakapal iran a tanto so kota iran, nago piyakaporoporo iran para di matabig o manga Muslim. Na giyoto pn a pikotaan iran na so tig tano a island. Para di kasoldan. Na roo siran miporonporon, tinimotimo iran so bgr iran. Na bigan siran o Umar radiyallahu ta'ala anhu sa insarat. Kagiya ko timo niyan so manga Muslim a pakagoban sii sa Constantinople. Na tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu a o ba adn a bagak niyo a satiman bo a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabap sa san matatago so bgr, san matatago so bgr iyo, nago san matatago so tabang rkano o Allahu Ta'ala. Na giyobat iran oto, madakl a miyatay roo a manga ala a manga sahaba ko kiyagobata iran oto. A di iran khadasn. Oman domasn so manga Muslim, na oranan siran a pana, na di khatabid. Ka ailaman, miyakapamagda siran sa awang. Ogaid na sabap sa panagontaman o manga sahaba na miyagba iran a giyangkoto a pamana, miyagba iran a giyangkoto a mabagr a kota. Miyagba iran. Na giya Baghdad na sii ko kiyatokawi iran a miyagba iran oto. Na kiyadaan siran sa kagiya giyanan i isa a pinakamabagr a sondaro sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyanan i pinakamabagr a sondaro ron. Apiya so manga pana iran na kiyababayaan o Nabi. A giyangkoto a pana o manga taga Persia. Na kiyatagoan siran sa pamana, kiyadaan siran sa panginam. Sa tig iran a o miyagba iran anan, na giya pn i di iran magba. Sii pn ko kiyagba o Khalid bin Walid sii sa giyangkanan a darpa a Afghan, na ino adn a manga tunnel san, kagiya na pinggirban o manga, aya manga taw san na manga Kristiyan. Gowani. Na pinggirban iran anan sa para di siran kasoldan o manga Muslim. Na aya mababaloy a general sa giyangkoto a masa na so Abu Bakar. General sa giyangkoto a masa na so Khalid bin Walid. Na sasatiman a lalan a ipagogit iran. Na giyangkoto a kowan na mapapna a manga girb sa balabalaw. Na somagad ka na ba ka iran kis na ipapana. Di ko kitang. Di nga siran kakowa nga itatalbng, miyabala iran so manga riya. Na giyoto i miniyawid a akal o Khalid bin Walid. Na sabap sa awid a akal iran na go panagontaman iran na so Khalid bin Walid na kiyasoldan iyan anan. Miyakalosot san so Khalid bin Walid. Kiyalosotan iyan. Na sii ko kiyapakasold roo o Khalid bin Walid sii sa giyangkoto a pman a kiyapakaokit iyan sa giyangkoto a satiman a lalan. Giyoto i miyatondog o manga taw niyan. Na miyagba iran anan. Giyanan i kiyabaloy a manga Muslim a taw san. Na taman imanto na sii san angkanan a manga girb. Ino giyangkanan a manga Taliban. Na igira kowan na di siran kakowa ka giyoto i di iran di kasolkan. Miyabala iran so manga riya. Oman a makaoma angkanan a plane na ologan siran sa bomba na somolok siran roo. Ay son so palaw na aya libowan. Na aya andang aya giyangkanan a kiyalboy san na aya kiyalboy ron na sii ko masa pn o manga sahaba. Sii pn masa o manga sahaba. An man a darpa san a mipoporo a san miyakapagapas a giyangkoto a isa a wata a king. Pamakakowan na queen. Na san inipagapas o manga taga Persia sangkoto a pinakamaporo a palaw para di madasg o manga sahaba na ator pn. Aya miyaso o manga koda o manga sahaba na miyangasuspek so manga palo iran, manga palo o koda iran. Sabap sangkoto a kagarang a giyangkoto a ator. Na inipamanik iran roo a giyangkoto a babay ago so karoma niyan, ago so manga sondaro iran na aya iran oto linibet a giyangkoto a palaw. Na aya pinggolawla o Khalid bin Walid sa giyangkoto a masa na tomipad ko koda iyan, na miyabayabaya siran. Giyoto i iniyakal iyan kiran. Ino sii sa katidawa na aya pkhababayaan o Omar a strategy sii sa katidawa na so okit o Khalid bin Walid. So Khalid na di makitidawa na kna ba madakl a pkowaan iyan a taw. Ogaid na pilian iyan siran. Kadaklan sii ko di kapakitidawa o Khalid na 40, kadakl a pkowaan iyan a taw. Di tongan iyan ko sa madakl. Ogaid na giyangkoto mambo a 40 kataw na palaya dn mambo oto pman a manga butler. A miyakaisa pn na sii ko kiyapakatonglang iran san sa tampar sa Yaman. A giyoto so kiyatimo o manga Yahud, a manga Arab, ago manga Yahud, a pman a manga taga Rom. Na mitimo siran na sobra siran 200,000. Na somiyawag kiran so Khalid ago so manga jamaat iyan na pito-pito siran. Na palaya siran kipagilmi, di siran kakilala. Aya makatonglang siran, a giyoto so kapmbitiyarai iran a pman a pagisaisa siran. A giya tig iran na so manga Arab na manga tigas, manga tetegas, na kinanglan na makikoordinita tano sa giyangkaya manga Yahudi, manga Arab a siran i tampar tano sii ko manga Arab mambo. A giyangkoto a maporo o manga taga Yaman na aya giyangkoto a pman a komandar iran na aya kala iyan na igira moontod ko koda na so masakora iyan sa lopa. Na manga koda san na titho ko manga ala. A igira a titindg na ka na maporo. Maporo a di giya sa taman sii. Na malo nga manggdagda a kala iyan. Kala iyan a mama. Tomatanap na ay niyan sa lopa. Lagid o mda sa kambing. Na sii ko kiyapakatompok iran. A giyangkoto a kiyapakatompok iran na somiyawag roo so Khalid ago so manga taw niyan na pito-pito siran. Na sii sa giyangkoto a kiyapakakowan iran, baratmo iran. Na so Khalid na aya pagobay niyan na giyangkoto a dato o manga Roman Empire. Na sii ko kiyapakaobay ron o Khalid bin Walid, di ka di ran kakilala, magilmi. Aya bo pili na giya mata niyan. Na mararabn. Magaan so magaan a miyagapos iyan, kiyakaptan iyan. Kaka, otodok iyan a pedang. Na kinowa o Khalid bin Walid so kowan na miyailay iran. Giyoto, pman a miyangalap siran. Tig a giyangkoto a commander o manga taga Yaman a bokay nga na tig iyan a manga maito kano, pito-pito kano. Na giya tig iyan a kadakl ami na sobra kami 200,000. Pman a pakato kano, pito-pito kano. Na so bata o Khalid a so Zirar bin Azwar. Zirar bin Azwar. Zirar bin Azwar. Na kangodaan sii sa giyangkoto a oras. Labi-labi dn sa polo a idad iyan a sobra bn 20. Tig iyan a wa tig o Zirar o matagas ka na tpngata tig iyan. Mubarazah. Pman a wanonoan siran. Pido iyan a miyanlas la a mama. Tig iyan a hiya, tig iyan wata. Opama tig iyan a ska dn i pagato. A miyakaito-ito ka tig iyan, kangodaan ka pn. Na tig o Zirar a ino nga na tig iyan miyatharo ka pkhalk ka. Di ako nga tig iyan kharawan a tig iyan mataw. Di ako nga tig iyan katawan a bata ako a tig iyan wali. Estudyante ako niyan a tig iyan sa kapakipdanga. Na so wali na langon o estudyante niyan sa kapakipdanga. Na kiyabantogan skaniyan a opama na kiyabantogan skaniyan sii ko manga sahaba a mapasang i kapakithidawa, langon o miyadaw ko Ali radiyallahu ta'ala anhu. Na isa on so Zirar bin Azwar. Sabap sa giyangkoto a rarangit a giyangkoto a opama na commander a giyangkoto a manga taga Yaman. Tig iyan a tpngata. Na mitpnga siran, mipdanga, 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 mipdanga siran. Miyakalala a mama na mararabn pn. Na kailmit pn. Na miyadakot iyan so Zirar bin Azwad sii sa wagaf na miyaopak. Na katgas mambo o Zirar bin Azwad na miyakatabla. Miyadakot iyan sa olo na liyambasan so ilmit iyan. Miyaopak mambo o olo niyan. Palaya siran miyaangl a dowa. Na kagiya ko kowan na miyakowa o giya manga pd iyan so Zirar. Na tig o Khalid bin Walid, a di ka dn a tig iyan pkhalk a isopakan ska. Sa giyangkoto a oras na magagapos iyan a giyangkoto a commander o manga Romanian. Di ka dn a tig iyan prata a ginawa ngka tig iyan sa kiyaangan ka ka isopakan ska. Na giyangkoto a makaaray sii ko Zirar bin Azwar. Na tig iyan sii ko makaaray ron a pamanikn ka so Zirar sii sa giyangkanan a palaw. Sa pagapasan iyo di kano iran san makowa. Na sii sa giyangkoto a kinipagapas niyan sa giyangkoto a maito a palaw na so Khalid bin Walid na roo niyan piyotaan sa olo a giyangkoto a kowa, commander o manga Romanian. Na mithidawa, mithidawa siran na mano ni manggdagda. Pito. Na so dowa on na miyamanik sa giyangkoto a palaw, pira i lamba on? Lima-lima siran. Na aya inithidawa iran na sobra so 200,000. Opama na so miyakitd na barokan o Khalid bin Walid. Na so Khalid na oman makithidawa na pinakaminos a di pkhaosar iyan a pdang na walo. Pkhapotol. Di tnga so pdang sii ko Khalid bin Walid. A basta pinakamargn a kathidawa na aya pagosar niyan na so pdang a pdang o Musailamatul Kadhdhab a skaniyan i miyakakowa on. Na giyoto i pinakamatgas a potaw sa doniya sa giyangkoto a masa a di khapotol. Igira normal a pdang na igira miyaosar o Khalid, pito, walo a pkhaosar iyan a pdang a palaya pngapopotol. Na minggasgasa, minggasgasa, minggasgasa siran. Mithidawa, mithidawa siran. So miyakitn na barokan o Khalid bin Walid na da iran, da dn a ba iran miyakowa sii sa giyangkoto a pito kataw. Na sabap sii sa giyangkoto a kiyargni kiran, kiyargni kiran, na so Khalid bin Walid na miyakapangni. Opama ka kowan na miyababasa alongan a thidawa siran. Na malo nga manggdagda, labi sobra 200,000 na ikokolat, ikokolat ka dn a lima. Na aya miyasowa iyan na miyakapangni. Na giyoto i sa giyangkoto a masa a wakto a lohor. Kiyasambayangan sa lohor. Na so kadaklan o manga sahaba. Iya, request ako nda sa bala na amal iran ropon. Na sii sa giyangkoto a kowan, wakto a lohor, miyakasambayang siran sa lohor. Na so Ubaidah bin Jarrah, Na miyakitaginep on so Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hay Abu Ubaidah, ba ka dn," a tig iyan, "pakatotoroga so Khalid bin Walid, na magaan dn," a tig iyan, "makowa o manga ridoay." Na magaan so magaan na miyakambowat so ko Ubaidah bin Jarrah, na tinimo iyan so manga Muslim. Tig iyan a so Khalid na imanto na di makitidawa. Na tinimo iyan gagaan so manga Muslim na magaan so magaan, mana berbersed. A kiyapalalagoy o manga koda. Imanto a tig iyan a panabangan tano so Khalid bin Walid ka di siran di makitidawa na kapapasangan siran. Na magaan so magaan na so langon o manga Muslim na miyakapagarta na berbersed na palalagoy o manga koda iran. Sa kiyasong iran sa maidan. Na aya kakapal o manga ridoay. Aya kakapal o manga ridoay na so Abu Ubaidah na tomakbir skaniyan, di pn kneg o Khalid bin Walid. Ino siran oto ptakbir, ka adn katokawi o Khalid bin Walid a adn a miyakaoma a panabang. Na ptakbir siran a di pn kneg o Khalid bin Walid a kakapal a giyangkoto a pman a ridoay a kapakapagawata iran. Na miyakitidawa, miyakitidawa siran taman sa miyalsb iran so Khalid bin Walid. Giyoto pn a katagoan sa bagr na tig o Abu Ubaidah a da ka kano, ka skami pman a tig iyan i makitidawa. Na giyoto i mitidawa, mitidawa, mitidawa siran a giyangkoto a sobra 200,000. Na so da on mamatay na miyakapalagoy. So giyanan i panagontaman a miyaadn sii ko manga sahaba. Miyaadn kiran a panagontaman sii sa giyangkai a agama. Minianggan iran so manga niyawa iran sii sa giyangkai a agama. Miyanggasto iran so oras iran, so tamok iran sii sa giyangkai a agama. Miyailos so manga wata sii kiran, miyabalos so manga bai sii kiran, sabap bo sii sa giyangkai a agama. Apiya pn opama na margn a sogoan na di manggolawla o manga sahaba sabap sa kiyatokawan iran a giyangkai a agama na siran man i kiyatas tanggongan. Na minisampay rktano a giyangkai a agama. O da panagontaman so manga sahaba na di rktano kisampay a giyangkai a agama. Na sabap sa panagontaman iran na miyapakalangkap iran a giyangkai a agama sii sa giyangkai a intiro a doniya. Pakatlombagin a giyangkai a doniya na minindato iran so agama. Sa sabagi a da iran on kandatoi, kagiya da taw ron. Aya bo manga taw ron na manga binatang. Na so dowa mbagi na opama na kiyandatoan iran. Apiya so manga Kristiyan na miyakapangongonotan oto. So da on Muslim na pmbayad siran sa buwis sii ko manga Muslim. Ogaid na sabap sa kiyapakalobay o panagontaman o manga Muslim sii sa giyangkai a masa imanto, imanto na pkhailay tano. Kiyapakalobay o opama na agama. Na aya miyasold tano di kapagagama imanto na tig tano a sominb lawiyan, na bowat lawiyan. Apiya so ustad ami sa ko makapamisita siran sii ko kiyapakaatin iran sii sa World Ijtima sii sa New Capitol. Giyoto na dodo kami pn oto sa Raywen. Na sii ko kiyapakambalingan iyan na aya bo miyatharo iyan na Abdurrahman, panagontaman kano a tig iyan. Ka so di niyo di kapagagama sa Philippine na lagid o so agama na saya pagagaw na skano na saya kano pagagaw. So sorang niyo. Miyailay iran so di tano di kapagagama ago miyailay iran so di tano di kanggalbk. Opama ka kowan na da tano pn makaporsinto. So giyoto i di tano di pniyatan giyangkai a lamba sii sa giyangkai a opama na oras tano. Na andamanaya i maosar tano sii sa giyangkai a agama, aya dapat iyan. Insha Allah.